Ngakechio boigo nigo arati aganire omo MCA Wycliffe Siocha kogenda gukora emirimo yaye noboremu na boigo oboikiranu kegima nigo aba boigo gakwerera emirimo yaba MCA ase okumurikira obukoreri we county asinonya nabo abagakurira gucha kubwate Siocha erinda kweneke banango ikiraniale amagendero ase wodi yechuni Kumongirandi amuna baba asenye njio mwana ogo embande nandri twende gatwa tujabantu twali moyo alibo mongno emere mongno urami mpaka nabaraiba mo mwana achetenere lekrenta mtomo ina ayota nge krenta njota kirtwe kuralende ikara ekwa nge krenta Baba aye gendera kuri family yao linda family yao naende mumbroyo embande igasi yabo assembly Montegerebia aliye county nokuli kama amachiko na ile tutokuruka oversight no kulenga ngana ligaba na chire kando bamu change bamudenga gavana tulikogenda bya gavana ga kuiba bamu rusiobisi taligaba na gwe deputy governor nesicisi cyaba yegasi embande ya ngokora negasi erilichi koime no enje misbehave nanse koiba chire sikino gai aba bakwele motion ya impeachment Iwe mbande to basa don't be guilty of anything. Stand firm. Do your oversight work. Na inche munga nchirenga ngo support inde mbande ekora magendro gai chuni.